Хәылбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аусура иацнаҵоит. Иахьа Аԥсны имҩаԥысуеит зыҿҳәара ааиаанӡа иазгәаҭаз аҳәынҭқарра ахада иалхрақәа. Ҳкорреспондентцәа аус руеит еиуеиԥшым алхратә ҭыԥқәа рҿы. Урҭ иаҳзеиҭарҳәоит дара аус ахьыруа ақалақьқәеи араионқәеи рҿы абри аамҭазы алхрақәа шымҩаԥысуа. Аҟәа ақалақь афбатәи алхырҭатә ҭыԥ хада ахԥатәи алхырҭатә ҭыԥ аҿы шьыжьнаҵы ауаа агәаран иқәгыланы рыбжьы арҭон. Акомиссиа лахәылацәа хҩахак рымамкәа рус еилашуан. Аҭыхрақәа анымҩаԥаҳгоз аламҭалаз араҟа иҭаҩу 2400-ҩык рҟынтә рыбжьы рҭихьан, 500-ҩык инарзынаԥшуа. Ианаамҭаз иааҳартит аучасток, шьыжь аахыс инаркны абас аара иаҿуп ибзианы. Ус зегьы ргәалаҟаны иааиуеит, макьана хьаҳәа-ԥаҳәа акагьы аҟам, зегь рыла иманшәаланы иҟоуп. Ирацәаҩуп, иахьа шьыжь аахыс макьана ҵыхәаԥҵәара амамкәан ааира иаҿуп. Ҳтәылауаа арахь иааиуан ҵыхәаԥҵәарада руалԥшьа анагӡаразы, зегьы ирҳәоз акы акәын, ҳтәылаҿы аҭышәынтәалареи аизҳареи ыҟазарц. Простуженные, но пришли. Надо проголосовать, чтобы у нас всё было хорошо. Мир, здравие, всё, чтоб все дружно жили. Да. Больше ничего нам не нужно. А настроение какое сегодня? Хорошее. Надеюсь, что всё будет хорошо у нас в стране. Будут хорошие перемены. Людям будет тоже комфортно жить в нашей республике. Так что такой настрой, ну, люди тоже все, не знаю, очень трепетно сегодня относятся к сегодняшнему дню. В общем, всё, думаю, пройдёт хорошо, дай это Бог. Ҳарҭ аибашьра ҳахыст. Нас ҳарҭ ҳмааир уаҳа иааиуада? Уи изаҳан ҳара ҳааироуп, нас ҳҿар игылоу дара рзаҳаноуп ҳазҿу. Уи изаҳаноуп ҳзааи. Ажәакала, абзиарақәа ҟаларц азы. Анцәа лԥха ҳаҭа, Анцәа бзиара ҳзыҟаҵа. Аԥсны аԥсуаа есқьынагьы иахагылазаап. Азинхьчаратә усбарҭақәеи акандидатцәа рҟынтәи анаԥшцәеи абжьыҭара амҩаԥысшьа иахылаԥшуан. Ари алхырҭатә ҭыԥ азҿлымҳара аҭаны шьыжьнаҵы амассатә информациа ахархәагақәа русзуҩцәагьы еизахьан. Абраҟоуп Аԥсны ахадарахьы акандидат Бадра Гәынба ибжьы аҭаразы ашәҟәы дахьҭагало. Бадра Гәынба абжьыҭара ашьҭахь Аԥснытәи, иара убас Урыстәылатәи ажурналистцәа рызҵаарақәа рҭакқәа ҟаиҵеит. Бадра Зураб-иԥа, шәыбзиа иаанаго иахьатәи амш. Иахьа акыр зҵазкуа мшуп ҳажәлар ҳҳәынҭқарразы. Избан акәзар, иахьа иааҳарԥшуеит ахдырра ду уаҵәтәи ҳҳәынҭқарра аԥеиԥш, ҳажәлар рымҩа ақәлашьа. Хымԥада, сгәы иаанагоит, иахьа иааҳарԥшуа ҳара ҳабжьы иаҵанакуеит ирацәаӡаны уаҵәтәи ҳԥеиԥш. Ҳазегь ҳазхәыцуеит, иахьа уажәраанӡа ҳҳәынҭқарра еиқәырханы иаҳзааргаз, шьҭа ҳара пату ақәҵаны аныҟәгара ҳақәшәароуп. Шәгәалаҟазаара зеиԥшраз шьыжьнаҵы? Сгәалаҟазаара бзиоуп, иахьа амш зыбзиоу жәбоит, убасҵәҟьа сара сгәалаҟазаарагьы бзиоуп, сгәы иаанагоит, ҳажәлар ианакәзаалак акы армыхьӡызт, иахьагьы иаадырԥшуеит ахдырра ҳаракы. Ҭабуп даараӡа. Ахԥатәи алхырҭатә ҭыԥ аҿы ианҭаҳхуаз аамҭазы еилагара ҳәа акгьы ыҟаӡамкәа аусура еилашуан. Уаха асааҭ 8-нӡа алхырҭатә ҭыԥқәа зегьы алхразы Аԥсны азакәан инақәыршәаны рышәқәа аартызаауеит. Асмаҭ Гәниаԥҳа, Лилиан Маршьан, Аԥсуа телехәаԥшра. Иааит аамҭа, далхтәуп Аԥсны аԥхьагылаҩ. Шьыжьнаҵы, ишаԥу еиԥш, асааҭ 8 рзы абыжьбатәи алхырҭа ҭыԥ хада актәи алхырҭа ҭыԥ ашәқәа аанартит. Бзиала шәаабеит, иахьатәи абра иааиз зегьы шәыдысныҳәалоит, зегьы-зегьы иахьатәи абра иҭабуп. Иахьатәи амш иацыз аманшәалара ҳәа аԥшәмацәа алхыҩцәа инараҳәаны раԥхьатәи алхыҩ ибжьы аиҭеит. Иҟалап уи абӷьыц ианызаргьы Аԥсны ахадас иалххо ихьӡ. Алхратә бӷьыц аҽеикәаԥсаны аурна инҭашәеит. Вы, получается, первый, кто проголосовал. Аԥсны атәылауаҩ шәҟәи агәалаҟазаара бзиеи, уаҳа акагьы аҭахӡам атәыла аҿаԥхьа ауалԥшьа анагӡаразы. Ажәлар абзиара рԥахьа Анцәа иҟаиҵааит, дацәымырӡын ҳажәлар. Џьабаа дуӡӡа ҳхаагахьеит, ҳара ветеранцәоуп. Џьабаа дуӡӡа. Абри мыӡуа, ҳхшыҩ ҳҭыԥ аҟны иааины, уаҩҵас ԥсҭазаара ҳзаало Анцәа иҟаиҵааит. Убри ауп иаҳҭаху зегьы. Ҳгәалаҟазаара бзиоуп, Аԥсны ԥхьаҟа ицалаат, иалаҳхуа аиҳабы Изеиӷьасшьоит ақәҿиара бзиақәа, иалаҳхыз иарбанзаалакгьы Аԥсны ԥхьаҟа игалааит. Аԥсны иазеиӷьасшьоит. Аԥсҭазаара ҟаларц. Хочу, чтоб было отлично, как раньше, как наши старики жили. Чтоб не было ни бандитизма, ни воровства, ничего. Ашьыжьымҭан шаанӡа ҳгәы аҟара бзиоуп, сгәы иаанагоит зегьы-зегьы бзианы имҩаԥысып ҳәа, зегьы-зегьы ҳтәқәа роуп. Аԥсынра ишәҭлар сҭахуп, избан акәзар, уаҳа ҳара адгьыл ҳамаӡам, ари ҳаԥсадгьылоуп, ҳаиҳабацәа иаҳзааргазоуп, ҳагымзааит зегьы-зегьы, сгәы иаанагоит зегьы кәабзаалоит ҳәа. Зегьы маншәалахоит, ус сгәы иаанагоит. Шәара шәгәанала, иабанӡахәҭоу ауаҩы иуалԥшьа анагӡара атәыла аҿаԥхьа? Иахьынӡаилшо, еиҳаны усгьы изыҟаҵаӡом. Аха ихәҭоу ааиҵароуп. Ажәлар ирдыруеит Аԥсынра иаҭаху, дарбан иаҭаху, аус адызулаша ирдыруеит, мудрые люди, еилыркаауеит. Ишахәҭоу ала рыбжьгьы ирҭиуеит, иахәҭоугьы далырхуеит, убыс сгәы иаанагоит. Иқәгылоу хәҩык акандидатцәа рахьынтә аӡәы шәыбжьы иҭаразы алхратә бӷьыц аҿы иарбатәуп аԥшьыркца шәҭымцкәа адырга, аҵәахәаҷ мамзаргьы даҽа дыргак ргылатәуп. Актәи алхырҭа ҭыԥ аҿы ашәҟәы иҭагылоуп 1800-к инареиҳаны алхыҩцәа. Амзараҿы жәабран 15, сабшоуп, аха аԥсшьаха аамҭа ыҟам, далхтәуп хәышықәса ҳәа ҳтәыла ԥхьаҟа изгаша Аԥсны Ахада. Абыжьбатәи алхырҭа ҭыԥ хада актәи алхырҭа ҭыԥ аҿы. Абарҭ аминуҭқәа рзы уажәы асааҭ 9 рахь аус аухьеит, рыбжьы рҭихьеит 41 рҿынӡа алхыҩцәа. Аҭыхрақәа мҩаԥаҳгонаҵы, аилагарақәа ҳәа акгьы азгәаҭаны иҟамызт. Уимоу, аҭыԥ анныҳәак азгәарҭозшәа акәын ауаа шааиуаз. Ани ахәыҷы ланду длыцны дааит, ацәа хаа мап ацәкны шьыжьнаҵы ауаа зҿу збап ҳәа алхырҭа ҭыԥ даҭааит. Абарҭ ахәыҷқәа рзы абзиара ҟалар сҭахуп, убри ауп, ҳаԥхьаҟа ҳԥеиԥш бзиахааит. Шәмоҭа лоума? Ари смоҭа лоуп. Илыхьӡуи? Ани лыхьӡуп. Лара иахьа дахьыҟоу лдыруама? Илдыруеит, иласҳәеит дшаазгоз, иахьа шьыжьымҭан шаанӡа дааԥшит. Сыбгома, бызгоит ҳәа ласҳәеит. Лабдугьы дыҟоуп, саргьы сандууп, ара сыҟоуп. Аԥсҭазаара бзиа ҟалааит ҳаԥхьаҟа, абзиара шәымаз. Алхратә комиссиа алахәылацәа рҿаԥхьа адҵа ӷәӷәа ықәгылоуп, дара ашьыжь асааҭ 6 рзы рҭыԥқәа рҿы иҟан. Арзаҳалқәа ҳадаҳкылеит 17-ҩык абра, алхырҭа ҭыԥ ахь изымааиуа, ачымазара иахҟьаны, нас изакәызаалакгьы 17-ҩык ҳара иҳамоуп арзаҳалқәа. Асааҭ 1 аамышьҭахь, 1 инаркны 2 рҟынӡа абри аамҭа иҭагӡаланы сара акомиссиа амилициацәа рыдҵаны исышьҭоит адресқәа, дара иахьынхо радресқәа рышҟа. Рызынтәыкгьы ҳарҭаауеит убра, аӡәгьы дыбжьаҳажьӡом абжьыҭираҿы. Аҟәа иахьаҵанакуа алхырҭа ҭыԥ хадақәа жәба азгәаҭоуп. Ахәыҷтәы поликлиникаҿы аус ауеит аԥшьбатәи алхырҭа ҭыԥ хада, аҩбатәи алхырҭа ҭыԥ. Араҟа ашәҟәы иҭагылоуп 1100-ҩык рҟынӡа алхыҩцәа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы дыҟоуп акандидат Адгәыр Хәрыхәмал. Иара ибжьы аҭаразы иԥа диманы дааит. Как настроение? День знаменательный должен быть для всей нашей Родины, так как ответственность большая будет возложена на того, кто пройдёт на пост президента. Я с сыном пришёл. Так, а куда он спрятался? Иди сюда. На самом деле каждый должен внести свой вклад, то есть своё участие принять должен каждый. От всех зависит, что будет у нас завтра. Алхрақәа шымҩаԥысуа блала абаразы иаауаз ахәыҷқәа маҷмызт, урҭ рыгәҭаны иҟан аԥсуа бираҟ знапаҿы изкызгьы. Сынтәатәи алхрақәа рҿы амш зегьы аԥхьаҟа ишышьҭазгьы, шьыжьнаҵы зыбжьы азҭоз ауаа рацәан умакала. Алхрақәа рахь иааз ауаа рхыԥхьаӡара акыр ишеиҳаз убон аҵыхәтәантәи алхрақәа раан аасҭа. Зегь рыла ҳабзиоуп, ҳманшәалоуп. Шәа шәышԥааго? Аӷьараҳәа. Шәеигәырӷьоит. Аԥсны иазеиӷьашәшьои? Зегьы изеиӷьаршьо ақәҿиара, аразҟы, анасыԥ бзиа, аԥеиԥш бзиа. Аӷьараҳәа ҳауп, ҳгәырӷьаҵәа. Зегь рыла иманшәалахоит аҳауагьы ԥшӡаны иҟалеит. Аԥсны ԥхьаҟа ацара иаҿуп, всё будет нормально. Иахьа ашьыжьнаҵы шәгәалаҟазара зеиԥшрои? Уаҳа изҭахым ауп ҳгәалаҟазара. Гәыбзиоуп, зегь рыла ҳнастроение хуаауп. Алхрақәа ибзианы имҩаԥысп ҳәа сгәы иаанагоит. Амш бзиоуп, ауаа рацәоуп, ауаҩы далаҳхуеит апрезидент, ҳаԥхьаҟа ҳцоит. Шәахәаԥш сышьҭахь агәаран ҳәа иҟоу. Ауаа рхыԥхьаӡара иаҳа-иаҳа ацлара иаҿуп. Асааҭ 12 ҟалахьеит. Абыржәтәи аминуҭқәа рзы рыбжьы арҭахьеит 340-ҩык рҟынӡа алхыҩцәа. Ари аҭыԥ аҿы аилагарақәа ыҟамызт, зегь маншәаланы имҩасуан. Атәылаҿы ԥсшьара мшуп, аха ауаа атәамҩа рымам. Руалԥшьа хада нагӡаны ргәыӷрақәа здырҳәалоз акандидат изыԥшуп уаҵәтәи амш инаркны Аԥсны изгәдухап ҳәа. Нала Чхинџьериаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Гәдоуҭа араион аҳәынҭқарра ахада иалхразы иахьа ицо абжьыҭара ҳара аҭыхрақәа ҳрылагеит Лыхны ақыҭан иԥшьоу аҭыԥ Лыхнашҭа аҟны. Уи машәыршақә иҟамлаӡеит, избанзар, абраҟа ианакәызаалак ашәышықәсақәа рзы ирӡбон Аԥсны алахьынҵа. Лыхны ақыҭан аҳәынҭқарра ахада иалхразы алхратә ҭыԥ хадақәа ԥшьба ыҟоуп. Ақыҭа агәы, иара убас аҳаблақәа Џьамҽыӷра, Бамбора, Алгаҭ рҟны. Шьыжьы инаркны иахьабалак ауаа рацәаҩын. Ҳара ҳаиҿцәажәеит ари алхратә ҭыԥ хада аиҳабы Нури Џьергениа. Мышьҭабзиала абри дҟалеит, абри Аԥсны ашьапы иқәиргылт. Абас акы рҳәоит, абас абри акәымкәа, ҭынчны ахьыџьџьаҳәа зегьы абра Лыхны ахьамҵра ҳгылоуп. Убри зегьы ахьыџьџьаҳәа шԥеиқәшәа, абри зегьы шԥаԥшӡаха, абри данааи Аԥсны ашьапы ишԥақәгылаҳа, зегьы ҳҳәо, ишҳәо, ҳалахны амацара акәымкәа, Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо рҳәа анцәа иҟаиҵааит. Гәдоуҭа араион аҟны иахьа абжьыҭара иалахәын аҳәынҭқарра ахадарахьы кандидатцәа ҩыџьа. Урҭ руаӡәк Блабырхәа ақыҭан ииз иааӡаз Олег Барсыс иахьа ашьыжь алхырҭатә ҭыԥ ашҟа днеит, иуалԥшьагьы наигӡеит. Аԥсны аҳәынҭқарра ахада иалхра ацак ду амоуп ҳмилаҭ азы, ҳажәлар рзы, ҳҳәынҭқарра азы. Сара иалсхит ҳауаажәлар, аԥсуаа жәлар ракзаара, реидкылара. Сара агәрагара сымоуп алхрақәа ҭынч ишымҩаԥысуа, азакәан ишаҳәо ала. Зегьы ирзеиӷьасшьоит агәабзиара, аҭынчра, аманшәалара. Иҳақәшәаз ирҳәон аԥсуа жәлар ргәыӷрақәа шрыдырҳәало сынтәатәи алхрақәа. Ауаа жәлар, Блабырхәа ақыҭа, егьырҭ ақыҭақәа Аԥсны ахьынӡанаӡо еиԥш, ныҳәк еиԥш имҩаԥаҳгар ҳҭахуп, избанзар, иқәгылоу аҷкәынцәа рыхәҩгьы ҳаҷкәынцәа роуп, пату зқәаҳҵо роуп, иаҳдыруа роуп, агәыӷра дугьы адҳәалоит, ажәлар рзы агәра ганы иалырхыз, убри ҳаԥсадгьыл, ҳАԥсны ԥхьаҟа ишахәҭоу еиԥш ижәлар мҩаԥеигап ҳәа ҳаргьы ажәлар иалырхыз зегьы ҳадгылоуп, ҽаанбзиала ҳәа аҳәара азин ҳамоуп. 600-ҩык инареиҳаны ауааԥсыра абжьыҭира апроцесс иалахәуп ақалақь Афон ҿыц аҟны. Абжьыҭара инеиуаз убасҟак ирацәаҩын, иҟан ԥыҭк аԥшра анрықәшәозгьы. Аха ауаҩы ибон аиҿкаара бзиа шыҟаз, гәамҵрак, еимакык ыҟамызт. У всех настроение замечательное, выборы идут активно, посещаемость хорошая. На данный момент уже вот по 21-му округу мы перешли 30% посещаемости. Никаких инцидентов, всё культурно и на высшем уровне. Ҳазегь иаҳҭаху акы заҵәык ауп. Ҳаԥсны ныҟәызгаша, ҳауаажәлар ныҟәызго, ҳахәыҷқәа пату рықәызҵо аамҭа бзиа ҟало Анцәа иҟаиҵааит, абарҭ рзоуп ҳара аголосовать зыҟаҳҵо. Иҟоу зегьы ҳаҳтәқәа роуп, бааԥс дыҟаӡам, зегь бзиа ҷкәынцәоуп. Ҳаԥсадгьыл зыхьчо, пату ақәызҵо, убри изы голосовать ҟаҳҵоит. Иазгәаҭатәуп Афон ҿыц абжьыҭара ихы шалаирхәыз абра ииз иааӡаз аҳәынҭқарра ахадарахь акандидат Адгәыр Арӡынба. Иахьа имҩаԥысуа апроцесс уи ныҳәоуп. Избан акәзар, иахьаԥшыму аҳәынҭқарра ҳамоуп. Аԥсуаа, Аԥсны жәлар рхатәы ԥеиԥш алхра алшара ҳамоуп. Ҳара ҳаҵкьыс ҳхыԥхьаӡарала даара ирацәоу ажәларқәа адунеи аҿы иҟоуп еиуеиԥшым убри аҩыза алшара змам. Убри зегьы еилкааны, Анцәа сиҳәоит, убри ҳцәымзуа Анцәа иҟаиҵаат, нагӡара ақәзаат Аԥсынра. Иахьатәи алхрақәа рылҵшәақәа еилкаахоит уаҵәы. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҳәынҭқарра ахадарахьы иқәгылоуп хәҩык акандидатцәа: Бадра Гәынба, Адгәыр Арӡынба, Роберт Аршба, Олег Барцыц, Адгәыр Хәырхәмал. Алхрақәа рзы Аԥсны азакәан инақәыршәаны ашьыжь асааҭ 8 рзы рышәқәа аадыртит алхырҭатә ҭыԥқәа 152. Иахьатәи амш иалагӡаны аус ауеит Аԥсны алхратә комиссиа хада апресс-центр. Уажәы ажәа раҳҭоит апресс-центр аҿы аус зуа ҳколлегацәа.